Tamantana dödö ba khöra Ina Usa di mana. Pertama le, soho guli gana'a ba. Soho guli gana'a. Tamane hadia da'ö. Ile tola lö labe'e so. Tamane, muso aku dai tamane, babi saus. Babi saus. Tamane, na ba tahu kau, tamane, so matu. Tamane, sia bu. Sia bu. Ba, itu tamane, oh, santai lah. Iya. Kira-kira, iya. Wah, itu ada teman itu. Kurang ada bisa. Nah, dua tahun ni sudah ni. Oh, sudah. Teman itu telu dah teman Fanika. Fanika lain. Tamane no tahu bahasa tu. Bagaimana hu. Tamane hewa ina. Dosa ina di sini. Tamane pada usah panone mena ba bus tu. Tapi hal aku ni meno. Ya. Utolo ya ba bala dia setengah tu. Tamane ni wa no te wa fulu mane na ba Roma to. Ina Roma. Yo ba na ba hede ba nia hede. Ilo na hawisa boi-boi. Ba da'ö ba itu lo ngabok. Ada guru da'ö. Tamane ama Tasya. Saya kita tumeda ba da'e. Duhe wa ina noloho bini ba mabur ka balu. Tamane sibo abu ke ba no ahori. Dia bini me fau ho nu. Tamane ai ku aku da ba tania. Tamane tölu wa ka fore. Tölu wa ka fore. Tamane saga ba laraga ba damana. Koro da'ö. Koro ni'aeku ba nono angulu ba taeku. Tamane tafaugu, tamane ni'oguna'ö ba tamane. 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 Andrö börö da'ö. Ya tola lö mo'ömö ira ba da'ö. Mo'ömö ira ba damata. Ada tamane. Famoga ba da'ö. Famoga ba da'ö. Ya, ira satua ada ba da'ö. Ina udah lamane lole. Mamalu ba saratu dulu ke siwa ide. Bakha-bakha manö hebu ai kuat pada da'ö. Tamane ada ita ba damana. Nano hal ba saratu. Na lamane atölö. Tamane. Töra taf, mangawuli khöra damana. Tamane aiku ba zo'oto ba da'e. No tao ba da'e, tamane ba bisa. Kemudian namo sama beles ba da'e. Ba me tamane sana ada saba bukan mas. Kena aiku ba wanita lain. Kena aiku ba boli sudah. Ba wanita kira-kira. Tamane hewa ina di bos itu bisa-bisa ni, yang berarti satu. Tamane bila ada saya ikut, saya bagi saudara. Tamane musuh bahasa ratu kami. Ya. Uta sana uli itu. Pertama. Soal di rumah. Jadi dah sama manis. Ada di no dua semua. Asal ila ini gitu. Pertama itu kenapa lu? Ya. Terus mana, Mas? Tamane itu umur. Lau. Mususuai itu dah halu dah. Tapi itu mabalik era-era. Aduh, era-era itu. Tuhu mege, mege pada kata buka, membawa masuk. Fa, no, ahori ke, ai. Gö, tapi tenga bose, tenga bose, ha, suguna ba si Nah, terus. Ke, macam tu. Ka gölö manö, gölö, gölö, apa? Gölö, sabar. Tenga ke suguna. Si no tandule tu. Ha, wa nesiu, wa ya dia musuh waktu da zitu, apa, ata'uga göi na lasu'ukö magi. Na lasu'ukö ba satua si toröi morofu. Duhu. Lo, akhirnya satu di sahabat. Hadia dan dua ini ke sebayata. Duhu. Ya, kira sosial badan. Na so da'ö. Ya mau buka ma semua suku aku. Terus saya kami kenal itu. Maaf lah kami ni ya. Lalu buat dia kan aja. Kita ada makan gadau. Akhir 100 ia na, akhir 800 ia na malahö. Ita si sumada. Wa halua na tenga halua nifabuka-bukai. Halua nihugö-hugö zatu. Da'ö ba beda. So hugö lawa. Ha, lele. Fai-fai ko ndra'ugö. Loro-loro ha, loro ndra'ugö, wanita lele, dane-dane. Beda si sumada ngawalu. Ba. Ndra'ugö ana so, hugö ko. Lah, tamanya mata. Iloania no labi. Cuma tamani uligana. Ya. Wa ai kuhe ai kumoso-moso wa khöda. Ya. Tamani no ila ira mau. Ama sao sama bebes. Beda itu so na be ayo ma. Puro tabudaya ke ada masalah. Tamane salawana. Ada lamane-mane lagi matola datua. Ilumu domo si lumu irai. Ba tesi mono mo kasi domo. Tamane aiku ba lala halöda ba lima khöra. Tamane aiku ba wangari bosi ba la. Ada guru me tamane sama guru ha ada ba bone itu. Itu tamane ada ba fareta ba agama. Nuibobo niha, nuibobo niha mafefu da. Si tölu da'ö lö hadöi Aisyah. Lö hadöi Aisyah famareta. Börö lö tamane lala halö si da'e dopa wihena agama. Marina famareta wanola ala halö si lala. Tamane sana dosa ba khöda ina nifotöi lala wa'o ba udara rehada. Hewisa ia bosi-bosi petaro niha tou ba gulidanö. Börö da'ö. Tamane aiku ba wetaro Rama Usama nitu ba nahia. Iwa'ai na aiku bitu ba moro mena ba bus. Tamane no wawa bege kita nuru me ba da'ö so ia. Tamane hewisa ua goi-goi. Lala halö ba da'ö, ba da'ö so wetaronia. Tamane aiku ba wetaro na maksama di si ada ba da'ö. Tamane ada lamane-mane aiku wetaro do kaina. Aiku wetaro. Sekitar Dogai. Ada lamane Dogai na Dode föna. Dogai na Dode föna. Ba si tatalu Dogai na. Ba Dogai na föna. Tamane aekhu ba wetalu nama sama alifu ba. Me no i'agö zinga dia zi tenga bö'ö. Tamane fetaro, tamane fetaro Sogai na Söna. Sogai na Söna. Öna salawata. Tamane me Sogai na Söna öna ba da'e. Tamane ha sambua ba laki. Ha sambua ba laki. Börö da'ö iluania i sofuna sibai khö ba da'e. Tewai na Sogai na Söna. Tamane si abö. Tapi itu kalau lita ba da'e mege. Tamane mo ina miso tamane ba bisa. Tamane ai khöda ba da'e ba gamanua tamane si ofo famamatö. Si ofo famamatö. Tamane tapi itu dua. Nah, dua. Si abö udah mampu. Si ofo famamatö. No. Tamane ai fa, tamane ni itu. Tamane ai ku waktu na musa. Tamane sara bola dua di dua. Dua di dua. Tamane modibo ita. Modibo. Mama. Ai fa da'ö. Tamane tafa'ese ita. Tamane. Tamane balaki aya mina. Balaki aya mina. Tamane modibo ita. Modibo. Ai fa da'ö tafa'ese ita tamane. Balaki ono sia. Balaki ono sia tamane siwalu ono si tatalu. Siwalu ono si ya'i. Tamane toföfö khöra. Tafamili tamane tasi bale hele, tamane sirege soa. Tamane balaki aya gawi. Gawi aku dapat. Tamane modibo ita. Ai fa da'ö tamane, oh, ba sebua. Oh, ba side ini. Oh, ba bulu, bulu siwalu. Da'ö khöra matua. Tamane no toföfö da. Tamane tafadeke tamane. Ai ku dana desa ba banua sa. Tamane dana desa ba banua sa ba. Tamane sabo balaki da. Ah, balaki da lai ba. Tamane balaki aya ba nua. Famatolo da lawa. Omuholo da lawa. Famanaere lau. Famaoso böwö. Famaogö bale ore kata. Fanika gera-gera. Ulu babis. Banua. Da'ö sanadö sa ba banua. Tamane salawa no toföfö da'e ma Afif. Tamane tafai samane. Lö adöi tubu. Lö adöi tubu da tubu. Gabunina lö adöi. Tamane ada da'ö. Fa'omuso, fa'omuso. Ah, fa'omuso. Lagi da'ö fa'omuso ba da'e. Ena'ö na lö hatö gafuli khö. Ba lamane haruaris. Lawo ge mena lagi na lö hatö si mu'i. Lama buat mena so ira ba. Bisa ada fa'omuso. Bahwa tamane salawa da no latema ira sibaya da ba da'e. Mai ha sara dudu. Ewa da'e na itu tadi apa apa ba ngene-ngene sana ba haluku. Tamane sana tu sa iku akara sibaya da u ba da'e. Tamane balaki aya anu. Balaki aya anu. Tamane siwalu. Ah, siwalu. Tamane ho ho. Oh, tawi. Ibu Mudawi. Tamane, Ömö Manadu. Kalimawa. Kalimawa. Dibo'i nubu'an. Oh, dibo nubu'an. Tamane ai kuwa nubu no, oh, ta, tu. Ai foto tamane. Anga'u. Tamane mamatonga ba luwu andre. Da'ö göi lö tola lö bagi fo ba luwu. Iŵa'ö na walu ni kita ini ba luwu andre. Öfa khöra. Öfa lö khöra pun. Da'ö ternyata saba. Nga'u terus salawat. Iya. Öfa rodi. Ya, uno. Uno da'ö. Tamane oho to föfö. Tafuli tafu. Ada tamane. Fo belum tahu to batu-batu dai. Tamane babi. Tamane babi. Öfa rodi wo babi. Tamane babi si dua no tafati. No tafati. Tapi iya i. Babi tamane sogi ko, sogi bulu khönia. Ada da'ö bulu da'ö famai babi. Ba. Tawo ba. Jadi beda kami ke fai. Tamane babi si dua. No tafati ba di babi. Tamane ino poloi dua tu. Dua tu. Lö nihalö da'ö. Iluanya si dua andre. Si sara lama bobo galo da'ö. Babi ba hado. Ada gunanya lamane na mate nama. Ba oi sara da'ö. Ba mate nina zui, ba oi sara. Tenga dali faede si khö ba umö. Ah, tenga dali laston da'ö. Kalau musi mereka tak usah disebi da'ö. Oi, mana lima mate da'ö. Mamate da'ö. Da'ö guna babi si dua. Tamane babi si sara. Ah, babi si sara, dana imuti no. Baru saja no mega bisi liu da'ö. Anu mega bisi ba bugali atu. Da so ibu sudah itu sudah ajaran hili. Itu tu ba dana bolo. Itu ba da so bisi to. Iluhanya akha mo, akha oi. Akha mo ira bisa ba bulu dusa. Tamane gunania da'ö. Ina möi khöra setengah bö'ö. Ama möi khöra setengah bö'ö da'ö. Cuma ai khöra hi, ai khöra nasi fofi ma dohia. Setengah bö'ö da'ö. Ira setengah bö'ö da'ö. Me no mana ina ira sibayau. Ifotoi ma dolase. Ira sibayau da'ö dögi tapi. Öhalö da'ö. Guna, na zui mangare na molau omo ira. Na lafatenge ira molau ba sekolah, na mofökhö. Ba lalösi da'ö. Ba lalösi khöra ba bisi sara da'ö. Böi ihalö nina. Böi ihalö nina. Aefa da'ö. Tamane no tau bakha ba dole ba doro. Tamane maro mo ada ini. Tamane tu, nihalö ba lima ma'ö, sobu. Eluahania, so nasa. So nasa nono matua darua. So nasa nono matua darua, dai siga di fa'ö. Tapi no lasai tagu ya, wa da'ö mege magu. Salah. No lasai tagu ya, wa da'ö mege me lalu asara. Eluahania, tenga dali niŵa'ö saida. Tenga dali niŵa'ö. Tenga göi ma'ö fo'omo khöra ina tenga. Niröi. Eluahania ni'oguna'ö sa mena mege ba muhalö ba ginötö da'e. Noso, noso. Ba ena'ö tola mohasu, mohanu-hanu ba ifura ugö. No laröi da'ö ira satua ba da'e. No laröi da'ö eluahania hawara dania. Ba lö mungkin sekaligus edo mamawalu darua lö mungkin. Mungkin la öra radara. Godawi olifugö da'ö. Fugira nyobai. Ka so ita daga dan ira akhima. Ira tali sema ira ogu awena. Aba ui man ngiring ke kita taga yawa da'e. Ada lo suka pada datengeni. Ni orosi pa dole ba umöno. Kota magu salawa. Me no kalau to kira-kira dua hari mati tu. Apa kuno. Aya itu ino mulo buat ini. Bukan mulai ba döla-döla. Udah itu nasa dan di na fausa. Wah, itu beli nanya, tidak itu roli, dapat tidak itu roli, mama da'e. Lö fati basa, Jadi mau coba talifusö ba bowo. Wah. Mari. Terus. Ya. Mane sapa? Lau. Mau bena-bena tutup. Bena tutup. Apa? So, berusaha itu ya, berusaha. Si lö ege ba zi so ba kubata. Berusaha. Khö zana'ö, ma khö mada ina mutunu. Dania, mufo'ö mula dania. Yo. Anu ba nada ba nur. Böi be'e ba nono balu fatua. Fomo era-era bowo andre. Ba na fatoto tödömö. Ena'ö tola göi tobali dela howu-howu ba lala wa'aurima si seroma. Oroisa makhö. No lau mege ira satua mosto ba bowo. Na mofönu ndra'ugö khönia. Na ötaba gö, ma ökhoi bola, tamane asoso gömö satata ba da'a. Asoso gömö satata, lahalö lada asoso ba lafata bakha ba örö. Ba fefu da'e dania zunörai da'e, ahori dua gö da'e. Öza murai gö sai mamua da'ö dania. Me no ba na mofanö. Apalagi me ba ginötö andre, lö manö lala hondra. Ai ba ya'ugö da'e, ba ini böi, lö möi tosa. Böi fofanö lö hadia awö. Asoso gömö satata. Asoso gömö satata. Na mofönu ndra'ugö khönia. Amori manö lö fatiti lawo, manö lö toa. Mana ga rumah bahil ba fatiti. Ma mofönu ndra'ugö khönia si bakha ilau ia ba ulu. Böi ia ba da'ö sa. Amania da'ö. Amania da'ö. Ma mofönu ndra'ugö khönia ba ulu, ua si bakha dua pate, böi go'i ba da'ö inania. Ah, ina. Ira si bayania da'ö. Bisa igo'i ba da'ö mana? Asoso gömö satata. Me dua manö. Ba dania da'ö sio. Sesödalu dela nasi ba da'ö. Oya, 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 sini ya. Me dua manö ba ginötö andre. Kasi si manö fali-fali fali bara, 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 bara. Anu aja ba kalafu. Mau pesan mau ini. Pesan dulu. Pesan dulu. Mau ini ada sistem apa? Mau ini ada sistem apa? Ya, ina ya, ma. Fuli obe ya'o, kita na dia, tes tengah. Tes ubat dua, aka mufang ira. Böi. Asoso gömö satata. Me dua manö. Tiba-tiba wi faduka ba lala, ya'ahowu. Ba ya, ya'ahowu, ya'ahowu, ya'ahowu. Kebetulan gi bakha dokumen hasara-sara. Ayo, lalu hadir aku saya. Si so, faehagö khö, faehagö khö, faehagö khö setengah bö'ö. Ba tola dela howu-howu khöu, he ba wa'auri ba wa'omasido, fongambatu si bohou. Börö da'ö, fo'ömöu era-era bowo andre, ba ötanö ba dödöu, ena'ö tola göi si falukha, fa'ohahau dödö ami ba masido fongambatu. Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. He, liwangugö, no awai-wai kaera-era mbawe. Hu. Samuza tö mangaröfi ndra'ugö Yehowa Lowalangima si so ba ndruru bosi yaŵa. Si no möi banua si yaŵa awö danö, awö nösi nama fefu. Ba si no mangomasi'ö ya'aga irugi da'e. Ha wa'ebua wa'omasi'ö khöma Ama, totarima börötaigö acara andre mege, irege tefatalu ba te'asiwaisi. Ba lö si falui ndra'ugö ba khöma samösa. Irege no tola ö'omusoi'ö dödöma, no tola ö'ohahau dödöma, he ya'aga sowatö, ba he göi ira satua matome ba nahia. Faduhu dödöma, me ya'ugö zamobörö fefu ngawalö huhuo andre, ba irege tola ö'asiwaisi si fao fa'ohahau dödö. Börö Yehowa Lowalangima si so ba zorugo, madöna-döna ba ndraonoma si no momasi'ö fongambatö si bohou. Ena'ö be'e khöra wasara dödö fasambua wangerangera, irege tola tobali ira samosumange niha, ba töra-töra göi samosumange ya'ugö ba zorugo si yaŵa. Saohagölö Tua Yesu me ba zi lö sibai khöu, fabali ndra'aga ba nahia andre, he ya'aga ba mbanua andre ba he ira tomema sangawuli madöna-döna, wa ya'ugö zondrorogö sokubalu ya'ira ba lala. Saohagölö Tua Yesu angandröwa dödöma andre, da ma'andrö ya'ia ba döi Nono Yesu Keriso si no mangorifi ya'aga. Yaduhu. Beri. Ya. Busi dödögu nakhi, si no taŵa'ö no tazazi. Tenga lö ba dödögu nakhi, na lö alua wawu'u sali. A oi mbawa aefa zi döfi, hulö urörö'ö ba wangifi. Aitö mbanua na ba zi bongi, si manö dödögu ba ogömi. Go'ö li ndra amada nakhi, me no latehe zame'e li. La'ua saohagölögu nakhi, si no ufalua fa'omasi. Ya'e. so göi gawögu. Awai itebai u'ohe fönu. Ube'e fondra dödögu. Me tenga nahia, tenga tölu. Bo'öli ndra amada nakhi, me no latehe zame'e li. La'ua saohagölö gu nakhi, zi no ufalua fa'omasi. Ya'e hulugu sonoro hadia wönu, na duhu öbe'e salagu. Ya'e dödögu gofu hadia ululu, na duhu ö'andrö nosogu. Ba dödögu so göi gawögu, awai itebai u'ohe fönu. Ube'e fondrara dödögu, me tenga nahia, tenga tölu. Ube'e fondrara dödögu, me tenga nahia, tenga tölu. Ube'e fondrara dödögu.